Lirio iti tanap. Pinapalabas. Iti pan nakasabat da duro ken baldo kini Jubilarde iti asyenda. Limiklik ni Jubilarde ngem sinurot latta dagiti dua. Dinangran ni baldo da itoy. Ket gaputawan dagiti trabahador iti dissungayan da. Limaban da itoy. Kinugtaran na ni baldo iti namidwa. Ket uray la nagtiritir da itoy gapu iti sakit. Gapu iti dayta. Nakunana kini duro alibaten nanto da itoy. Iti may sa arabi iti pagminasan agiinom dagiti trabahador. Adda insawang ni Baldo kontra kini Napoleon. Adda nakangeg ket indanon damet daytoy kini Napoleon. Binilin nga rod ni Napoleon abarte kanda iti husto ni Baldo ta adda plano na nga aramiden. Itagagayem adto yen tituloy iti nobela tayo na Paul 1. Lirio iti tanap. Artagan nyo iti gusto da diapang. Kalpasan na. Amo yung tiaramitin nyo. Mabaas! Ngam di kayo padlaw kadag iti kakatuan na. Agaliptak kayo. Matong palbos! Nabantang akon. Ito mo kumain. Dito'y lamisa. Oh, siyak! Baldo! Awaman! Di kong kabalan! Ibagi! Ano pa diyala? Hindi nung tupay! Ilat kulatan dito ito yung Baldo! Nabartagdan! Agurok na pa yan! Tiyagin lalay na Baldo. Di ko na nangatak at makabanak. May salang at himal ti kayarigan na. Maminsan ko lang aligisan kat matayan. Boss! Boss Napoleon! Nalpasen! Sigurado kayo. When boss, nalpasen! Nasaya at launay. Apo! Umayak man! Sino rin ka? Aday ta ni Crisanta. Timuaran iti kalabaw da. Nainbag nga oras mo, Manong Jovelarde. Si Kagayam. Wen? Oh, ato iti prutas para kan ka. Ani, nagatinday ta? Para kada kayo ka ni Apong Victoria. Agyaman na. Umay ka. Umuna ka iti kalapaw. Para manan ka iti inaramid ko akan kanan. Agyaman na. Ayan mo, Jubilarde. Apa ya jak makita dito yung asyenda? Ang mga nood na dyan kapagayan, senyorito. Kapasaw. Yung kayo na ba? Sapulin nyo, takayat ko ang makasarita. Ibagay yung umay dyan farmhouse. Sige, senyorito. Agawa nyo! Juan, senyorito. Manong Jovelarde? Apay rito ba ang irapingping mo? Kaslalin may itam? Kwa? Dayta ka diti kapuanan da Abaldo? Kwa? Saan, Crisanta? Saan kan nga aglibak pay? Naistorya kanyak ni Apong tinapasama. Naulpit da. Awan pilpilyan da dangran. Ultimo idi ni Apong Luis kat dangran da. Gapo iti sakit tinakam da kanyak. Ni Apong Luis tinagipapasan da. Anyan nga ulpit da? Dahita pa iti may sa pagsaksakitan tinakam ko. Pasipod dahi di nauli panang dangran ni Baldo. Nang rugin ang nagsakit dahi di Apong Luis. Kat, ininot mo tinakim mapsot ti bagina. Anya? Aging gapi musay. Nga manipod ita. Jak kayat adang randa dagiti trabador. Tanukas ta ti aramiden da. Siyak ti makalaban da. Manong Jovelarde? Makaamo di tanan niya ti mapasama kada kami. Saan? Di ka agsao iti kasta. At dapay pamuspusan tapno mailiklik dagiti trabahador iti kinaulpit dagiti pasorot ni Senyor Pedro. Awan sa bali, no di ti panagtrabaho da iti husto.
Saan da ngagsadsadot? Husto ka, Crisanta. May bagakdetan kadakwada. Ang kaskas di nga dadang ramda. Akas ka ni Apong Luis. Sipod pimusay da di Apong Luis. Inkarik iti bagik abalsak dagiti naulpit at tao. Nang runa no aglablabas da. Manong Jovelarde, namabalin, liklikam ko mati panagibalos mo. No adapay nasaya at solusyon ti parikot. Isu ti aramidam. Saan ka kumaabo malbalas? Taamangan no maisagmak ka. Ti Jantre a Jubilarde. Apay adida masarakan. Kaya't nasawan. May sal daw nga awan dito asyenda. Sana mabalin dito eh. Kan amangan pa'y kid no nasarakan na ni Crisanta. Ngam di nalakayat nga ibaga kanyak. Sa kayak ti kabalyok. Siyak ti mang sapul kan kwa na. Eh, ato na, senyorito! Dagalo nga tayo ti kamanggan! Nakita yung ka din ni Jubilarde? Jantre! Naplapan ang dahi siya tao! Mga no, tayo ti kalabaw, tayo ti lakay luway, senyorito! Nagpasok! Sige! Yung kayo kita eh! Kat ibawon nyo yung farmhouse! Nalawat! Senyorito! Senyorito, sapsapulan na ka no? Nasaya tadakan. Al daw ti trabaho? Ngem awan ka dito asyenda? Senyorito. Kasta ka dito pa nagtrabaho mo, Jubilarde? Apay? Napnapanam? Pasensya kan, senyorito. Adat na ninja abagatan. Kinitak dagiti mula nat natang ijay. Agsasao ka di itipod mo? Uwan, senyorito. Kat, kumusta timbagak kan kay di? Nasara ka mon ti balay ni White Lady? Saan, senyorito? Imposible asaan? Diyak pa'y nakita ti balay da, senyorito. Pagpapan iti day dya babaya na kapuraw. Diyak kong nakita pa'y. Pues, kaya't kwa sa pulam. Kat inton masapulam. Kuyugan na, itayan na. Batong paltimbagam, senyorito. Ala, umay ka, Jubilarde. Agtugaw ka dito eh. Tapag sangwan ta dito yung aral. Danggayan magmaminom. Pasensya kan, senyorito. Sa anak ngamin inom iti arak. Kan jak kayat atimtiman. Anya. Amom ka di ati lalaki asaan nga umin-inom iti arak? Kat bakla? Ha? Isang umay kan. Danggayan nak nga uminom iti arak. Maragsa ka na kini Jubilarde. Gaputada ka o tinaglakuan da iti mangga. Kudlo dayta, Pedro. Amom, talkak unay dayjay abaro. Kat saan ka nagbidot anang dutok ken kuana akatalak iti asyenda? Kasja, iti kayat kong agtrabaho kanya, Lorna. Napudnuda iti trabaho da. Pedro, inikam kumamot iti bonus ni Jovelarde. Iti gasta, maragsakan mo't. Wen, talaga nga inikag. Ninayunak ti sweldo na. Wala. Iti gasta, agtultuloy lata ti kinagagat na iti asyenda. Pedro, sigurado ka kadi iti pagminasan niyo? Sigurado, Lorna. At adapay ako maknalak babaan ti balitok. Ang dadaulan niyo matan ti bantay. Anya ko ma. Sa nabale, damasakupag mat da bantay. Wen ang... Apay,
kontra nakadimanan, Lorna. Saan? Oh, saan ba't lagayam? Nga mapayakas lagrik-reklamo ka? Pedro, Di kagdanag, Lorna. Tagparami dakto iti alahas mo, apasig abalitok. Jubilarde, Barok. Sika ka din, ti agdanaad iti kalapaw nila kay Luis. Wala pong. Siya kon. Ijayan ti pagturturuga. Saan nga iti farmhouse? Kasta ka de. Ingab, saan ka ka de amabutan? Ni Apong met. Pagbut nga kumangay. Sa bagay, Kaya ko di kalapaw da di Apong Luis apag naadan. May mayat ijay. Tag may saklaan. Awan ti makapulpulapol ko apasurot ni Senyor Pedro. sa bagay. Ala Apong. Panawan kayan dito eh. Tamapan ko sa rungkaran dagiti trabahador iji abanda. Awan, Barok. Sige, ingkalatan. Ay na. Naimbaglakit din taagda ni Jovilarde. Kat iso pa yun di katalag iti da ito'y nakalawlawang asyenda. Naanos, kan nasingpat abaraw. Kastoy aklatan. Tunggal rabi Adda aklatan diti paraangan nga gininudo. Agpampanonod. Ay. Kayat ko ti makaadal. Ngam awan mabalin ko. Saan mat nga ipalubos ni Apong Victoria nga agtrabaho Sa bagay, maawatak ni Apong. Isong agtong palaklatan kan ko na. Saan ko apanawan? Bakatan ni Apong? Katnaskan apag serbiyak. Nang rona ta kanayon ang mabambanok iti trabaho na. Krisanta, apo. Rabiin. Maadda ka pa'y laang dito'y paraangan nga agin inudo. Ape arimar kayo, Apong. Matulog kayo kuman. Nang runa ta nabannog kayo. Ay, sa anak pa'y makaturog, apo. Pampanunutan ka nga, Meng. Ha? Kasano ka nga tano awanak taon. Ha? Anya ka din ti sasawan nyo, Apong. Pasensya kan, apo. Taawan mo't pagadal mo. Ambok akayat mo ti makaadal. Wen, Apong. Kaya't ko ti makaadal. Nga maawatak mo, taawan mabalin tayo. Iso nga agyanak latan liti kalapaw, kat agserbiak kata kayo. Nang runa kat kanayin kayo ang mapambanog. Apo, Wen, Apong. Pagserbian kayo laangan. Ti babae anak kapuraw. Agsubli-subli iti panunot ko. Diyak may waksi ti rupa na iti panunot ko. Apay akas to eh. Sa balin da ito ya. Nakayawa na ka talaga kan kuha na. Sa dino ti pakasaraka kan kuha na. Tauray ni Jubilarde nga yung baon ko amang sapol kan kuha na. Gat saan na nasarakan? Sa dino ti ayan dayjay a babaya nakapuraho. Babae a nakapuraho. Agduyo sakkan ka. Alex, iho. Saan ka dya sumurot kanyak itay dya pagminasan? Saan lolo? Tapay.
Agasap sa pula ka tao. Agayat ko ang makita. Sino day tao, apo? Babae, lolo. Babae ang nakariknak itinagpayduma. Aniya? Wan, lolo. Sa pulak day dya babae. Kaya't ko nga sawain. Ala, makamu kayo. Sana parikot day ta. Ibagam tulang no kaano ngay kalaysam. Tamangangay tayo iting grande akalaysa. Wan, lolo. Mala, no saan ka sumurot kanyak itay di pagminasan, makamu ka. Siyak nga ruden ti agsubli jay. Plus na po yun! Apay na, nindata! Diyak makita ni Baldo! Apa yung sakti pagdamagam? Abangan mo, nakita yung boss! Diyak nakikita. Apay nga rin lawan! Kanya ti kayat mo asawa? Sakti papasulan, kaputa di mo makita? Ala, boss! Ika ni ti trabaho, Doro. Di ka mang disturbo dito paghilingan. Boss! Saan nyo ang masapulang daya, Baldo? Amin ako montra, kan mang kalaban kanya. Magturong ta ija impyerno. Amigo, anta ka magkayaman. Anyang oras ti sangpat mo. Jakpay na siputan ti dadatang mo. Sang-sangkot ko lang, amigo. Pasensya ka amigo. Ada kami ni tayo di paggilingan. Iso saan ka nasabat. Pasensya ka. Well, amigo. Kahit, kumusta dito pagminasan? Madama pa lang di pa naggiling tayo, amigo. Gamitisan ng payag. Agluto tayo iti balitok. Oh, kasta ka di, amigo. Umalagsa ka na kitiday ta. May batad na kayo, senyor! Senyor! Abay pagakad na kayo! Apay, anya day ta, Doro. Baldo, senyor! Papukpukaw! Anya? Anya pikayat mo asawan ni tiday ta? Ikaw daw ang nagawit kayo! Tagi ilong amin at trabahador! Katsipay! Makinom ka rin ito na! Baldo! Diretso mo tikayat mo asawan, Doro. Kamagatan na! Awan mo tan ni Baldo! Laging data! Anya? Awan ni Baldo, senyor! Hindi makita! Talungal na! Pero palabas! Anya? Napalan na nga, Rod. Diyan ka po, senyor! Agda-atap ko! Anya day ta? Ano? No, pinatay dan ni Baldo! Anya? Pudno nga tati atap ni Doro at pinataydan ni Baldo. Gagayem. Di uliwan na dinggen tituloy tinobela tayo na paulwan. Lirio! Ititanap! Lirio! Ititanap! Pinapalapas. Sinarungkaran ni Jubilarde ni Crisanta iti kalapawda. Nadlaw ni Crisanta tilimitam iti pingping ti baro. Ket imbaga na agapwanan ni Baldo apasurot ni Senyor Pedro. Nasauna pa iti balasang asipod timusay nila kay Luis ngayon bilang na pamilyana. Ket balsen na dagiti naulpit at tao nang runa no aglablabas da. Binalakadan met ni Crisanta daytoy aliklikan na ti agibalas. Ano at dapay na saysaya at asolusyon ti problema. Ket iso ti aramidan na asaan ket at ti agibalas. Iti met asyenda sinapol ni Alex ni Jubilarde tapno agdamag may papan kini Crisanta. Iti panagsango da inlibak ni Jubilarde nga muna ti pagnanadan ti balasang. Kabayatan na iti pagminasan impadamag ni Doro kini Senyor Pedro ang mapukpukaw ni Baldo ket atapan na nga amangan no pinataydan daytoy. Itagagayem adtoyen tituloy tinobela tayo na paulwan. Lirio! Iti tanap!
Aniyati ko nam, Doro? Ulitin man? Senyor! Kapagan ni pinatay nam ni Baldo, napukawan matan. Aniya? Ta sino timang patay kumakan ko anak? Jacob mo, senyor! Amangan lo at talay, dita. Talong nga tawawan, senyor! Imposible mag-asahan nagpakita dito eh. Yung ibagan lap na kanya, papanan na, senyor. Suwamas dawa. Di mo nagpakata. Nubilan, tanda na panan na. Aniya? Senyor, sa pulong tayo ni Balda. Abangan mo dati sa tinapasamak kan kuwana. Awan mo dito'y paggilingan. Wala to, wala, senyor. Napan ka ka din, dita karayan? Amangan mo at talay, dita. Mapana kung dito, senyor. Mawan. Sinapol ko, dito aglaw-law ito pagminasan. Wala, diyak makita, senyor. Aniya? O sige, nakasaritak ni amigo Napoleon. May papan, iti da ito'y abanag. At ito, inumanuat lang, senyor. Bus na po yan. Disuklutan. Sige, Doro. Sige, senyor. Magsarsarita kayo pa meron dito. Pagsubliak, iti trabaho. Pasensya ka na, amigo. Marig na kumitan, di bandog ko. Iso ngay mayak dito kalapaw, tapno agina na. Rumbeng lang nga ginanakamet, amigo. Yan nuray siga, amigo. Agina na kamitan na. Amo ka na bandog kay ti panagnam ngay may dito. Amigo, siga man ti pagdamagak. Itihan niya, amigo. May papan, iti panagpukaw ni Baldo. Uwan. Nadamag kumataytan. Ginapun na, amigo. Pinasapul kon kadagiti tao. Ngam sanda na sarakan. Kat sigun iti may sa tao, amangan ka no, no nayano diti karayan. Aniya? Kasta ti kuna ti may sa tao kami. Gaputa sanda lakad nga ro da makita. Kinapod na pinasapul kon dita karayan. Sinurot naman ti karayan ngam talaga sanda nakita. Ano bilang nahiyanod, tumpaw ko matibangkay na. Yabawan. Napnapanan nga rodan da dya tao. Huwag nga rin, amigo. Ang saan ka nagdanag, amigo? Tay tamot lang. Pasapol ko manan, day tabaldo. Huwag gagawan, senyor. Sinapol mi ni Baldo. Medyo tao ayo. Sa dinong tinagturturungan na. Doro, awan ka din nakaapa na? Amang ano pinatay damatan? Awan mat, senyor! Kasi mat ni Baldo na kasta, amigo. Ngam, kasanoitan. Awan mat ni Baldo. Kanya nga itaramidan tayo. Ala, bayan yun da dya tao. Sana da dya itimang taktak iti trabaho tayo. Senyor! Sana ni Baldo tinapatag dito Doro. Sige, mapankan iti trabaho. Amigo, baybayan tayo kadilatan ti panagpukaw ni Baldo? Jantre da dya Baldo. Manaktak iti trabaho. Bayan yun, amigo. Saan nga iso, imang taktak iti trabaho tayo. Pinayaban nak dito farmhouse, senyorito. Ada ka di para medyo kanya. Jubilarde. Aging ga ka dita, kat awan pa'y may padamag mo kanya, may papan kini Crisanta. Kuha, senyorito. Lading itag. Awan mo timakam amukan kuha na dito asyenda. Adun tinagdamdamaga. Ang napayak, senyorito. Jantre! Apa di ka mapanitil warta asyenda? Tapno agsapol. Senyorito. Adu nga mindag itinaskan nga ramidik dito asyenda. Ta sino ti masurot? Sigawa mo siya! Senyorito.
Aging gasan mo maidatag kanyak ni Crisanta. Dagiti trabahador ti agi karo. Anya? Nangeg mo timbagak, Jubilarde? Agi karo dagiti trabahador. Gapot abayo na bed ka nga gargaraw. Anya, kaya't ama kita, kan maamuan ni Senyorito Alex ti pagnanaudan ni Crisanta. Wala pong. Kasano itan ba no? Sana mabalin nga isabak ni Crisanta ka ni Senyorito Alex. Naulpit matlaang ni Senyorito Alex, pero awan dumada ka ni Senyor Pedro. Amok day tapong. Iso nga uraan niya ti mapaspasangat. Sana mabalin na maamuan ni Senyorito Alex tayo ni Crisanta. Gaputa amangan no pagdodorsukan na. Aging gasan nga tungpal ni Jubilarde ti kayat ko. Da kayo ti agi karo, babaen to'y lati ko! Senyorito! Isa ito mo daitan! Pustol, Senyorito. Oh! Jubilarde! Makita mi dati bunga ti di mo pa nagtungpal, ha? Senyorito, saan mo sa plitin day tawan basol na ka? Apay kat asaanan? Senyorito, syakti sa plitin nyo. Gaputa syakti sana nagtumpal. Sige, siya akong tisaplitan, Senyorito. Kastagayam ti kayat mo, ha? Senyorito, imbagam iti kayat makagayam. Apay akas tatyang aramidam. Iti ka man. Jak kayat ti makigayem iti kasken ka amamirmiraot. Hustod, Senyorito. Saan yung kumasaplitan ni Jubilarde? Sumardeng ka dito! Senyorito, tungasim. Isartan mo na yan. Jubilarde! Isardeng ko lang timang saplit kadag ito'y patat amamirmiraot. Iti ka nito nga agtungpal ka iti kayat ko. Nalawag ka ni! Pasensyakan, Kabsat. Siyakti makagapo akas to'y tinapasamakan ka. Sinaplit na ka ni Senyorito Alex. Awan ang yaman na, Jubilarde. Kamok ngay malamot laang dayjay kini Senyor Pedro. Naranggas da. Lukas di nga sitgan na ka. Darasa mo tiyo madayo. Likli ka mon. Well, kastanto ti aramida. Agananos kayo kumaditi asyenda. Ket pangasyo. Tasan kayo o pamampanaw. Wen, Jubilarde. Agyaman ako kasta Kabsat. Ala, agawid ka pailaan. Amo ka na sakit pailaan tinasaplit kan kay tilatigo. Agawid ka. Ket in ka ginana. Jantre a Jubilarde. Tadi nakat ka no masarakan ni White Lady. Ngam iti ka nito ang maduktalak nga agul-ulbog lagayam. Saan laalati ko ti dosa na? No di ka ti bala ti paltog ko. Hi! Hi! Siya akong ti rumuar dito asyenda. Sa pulak day jay a Crisanta. Hi! Ya! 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 Marciana, rumwarak biit. Inak iti bangir a mansyon. Sumarong karak laijay. Wan, ma'am. Agsubliak matla dagos. Wan, ma'am. Nabayag ajak na sarungkaran ti mansyon day di Juanito. Isungay ta tanalagip ko, masapol a sarungkarak. No kasapulan nga ipadalos ko, aramidan. Nagadon tinagtubo aruot iti aglawlaw. Agpapan iti hardin. Nagaatid tugan ti ruot. Oh. Nagdakkel daytoy a mansyon. Adayo adakdak
dakkel ngem ti mansyon mi. Ngem, awan ti agnana ed ditoy. Isuan na labit, agbubuutan iti uneg. Gaputa saanen ang nadaldalusan. Oh, Medrina, Juanito, pasensya kayon. Ladingitag, tasaan kayo ang matulungan iti panakatambang yu idi. Ladingitag unay. Kasta ka de, senyora. Sige, agayabak iti kadwak ang mapanagdalos iti mansyon dahil ti Senyor Juanito. Agyamanak, Manang Victoria. Ita ka din, senyora. Uray inton bigaten. Kayat ko ang madalusan ti unag ti mansyon. Aging ga iti ruar. Iti amin nga aglawlaw na. Matungpal, senyora. Agyamanak. Kan kayat ko at ihardin ijay, kat mamulaan iti nagduduma akita ti masetas. Matungpal, senyora. Agyamanak unay, Manang. Sabong dagiti liryo. Badya man ni Apo init. Lumlum na kan. Manulangan na segundo, agtapunan. Ngaminton bigat, sumingising manan. Babae na kapuraw! Ha? Babae na kapuraw! Agda ka man nandito itanap? Angawan nakmanin ako na. Amang matintinagan ko. Ngam babae ang nakapuraw ko ng pailaan kanya. Talaga mo't anak apuraw ka. Pasig apuraw ti kawas mo. Agpapada kayo kadagita sabong tiliryo amaris puraw. Nagpipintas da, saan ka di? Wen, akas iti kinapintas mo. Agyaman na. Ala, umay ka Crisanta. Intag tugaw iti tuktok da jedak ba to? O sige, mabanta. No kasta? Gapuanan day a senyorito Alex, day talemma, iti takyab mo? Wen, sinaplit na iti latigo. Iti anya ang gapo. Adda di mi nagkinaawatan. Jakayat kagtungpal iti kayat ng aramidan. Ay namdangran na kamat. Uray dangran na. Basta sana may sagmak ti padak a tao. Dangruna dagiti awan basol na. Anya ti kayat mo asawan? Basta ti makunak. Naturay una ni senyorito. Anya man na kayat na. Basa po lang matungpal. Manong Jovelarte. Duma. Kaya't kunti bumalas. No bumalis ka? Anya tinamnamaam ang mapasamakan ka. Ad-adda ang maisagmak ka. Laglagi pumkuma. Ano agdarasodos ka? Ad-adalaang ang maisagmak ka. Idawdawat tayo langan iti Diyos. Asapay la kumata malawlawagan dagiti panunot ti amoyo. Katagbalbaliw dan. Juan Crisanta. Kasta tiramiden tayo. Malaman. Kasapulan nga agawid ako hantay nakagluto. Sumangpat to ngamin ni apong ko. Kat masapul ang nakaluto akton. O sige. Umay kan. Bumabatan dito tuktok ti bato ang nagtugawan ta. Itulot ka na iti kalapaw yo. O sige. Bumabatan. Yawat mo tayo ha. Tatenglan ka. Ha? Ang mga numay galis ka. Saan? Kabailag. Di ka dinagpain. Alan. Yawat mong tayo man. Tatulungan ka bumaba. Agyaman iti panangitulod mo kanyak diti kalapaw mi. Awan na niya man na Crisanta. Sige. Mapana kong Crisanta. Mabiit laan. Agtsaa ka pa'y. Saanan? Crisanta. Apay? Adda ibaga? Mabalin ka diya kanayo nagti sumarong karkan ka? Ha?
Ipalubos mo ka di, Crisanta. Makadanon ako di ka asyenda. Aglayo na ko ni Kalapaw dahi ti Apong Luis apagaw awidak. Agina na ako. Jubilarde! Ni Senyorito Alex. Anya pero aramitin na dito eh. Sa di na tinagapwam, Jubilarde. Di talaan, Senyorito. Amom ka di at ikagurak launay nga ugali ti may sa tao ket ti agulbot. Oh, Ammo! Naggapo ka iti ayan ni Crisanta. Saan ka di? Agpudno ka. Tano saan? Kugta ti agdisso iti rupam. Saan kang naggason? Naggapo ka iti ayam ni Crisanta. Saan ka di? Anya ti isongbat ni Jubilarde iti dayta dinamag ni Alex. Gagayem. Di uliwan na dinggen ti tuloy ti nobela tayo na paulwan. Lirio! Iti tanap! Nobela ni Virgil Paclay. Direksyon June Ributazo. Technical and musical scoring John Ligligan. Isagsagot ka na kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Lirio! Iti tanap!